ndlela yani swi tivi. A wu ndla yini? Ah, ni karhele hi wena. Be. Mara misisi Yini nyongweni? I yini? I yini kasi? I yini yini? Eh? I nchelo swa wena n'we swi nga nhlokweni swi nghena nyongweni. Ah, se ni ku i swi ni chavisa yini mina ni ri ko hundza nyoka? Hayi, nyoka yini na? Okay, tshika sweswo ke na ta ku vutisa, a ni la ta ku vutisa sweswo kasi wa i hanya so mara. U tsala swa wutli wu fika wu vulavula hi nyoka la. Okay, sorry, sorry. Sorry. Ni phumuni, tsu tsu. Ah, i right. Tsutsa. A ku na nchumu la. A ni yi sunile hi xiketa hi xikipa ke ku i. I yini nhloko ya wena loyi ne hi nkarhi? Eh, oh, eish. Ah, be, a ni kwata ni ku yini na. Hayi, ndzi phatanga mati ne. Xin'wanyana i ini? I hlambini matini u na xivutiso xo olova. Xin'wanyana i mang Swi la ku hlamba matinu. I nga vula leri tshinerini laha mo wena wo basa mo. Mina ni hlamba matinu every what is morning. Ni hlamba matinu every morning mina. I hlambini matinu wa. La loko vulavula u tantanyana, u vulavula u ri kwala non'weni. U hlambini wena? Okay. A swi khathaleki mara ni mhani ndlani ku. U hlambini na? U yini? Okay, a a. A ni la ta ku vuti, a ni la okay. Ni kombela yi tshika sweswo. I nga ni hleki a vona. Vona, lexiya leswi swi nga endleka lana i mistake, ani i mistake. Mara na we be a man, be a man. I nga rhangi i ku va we i nchuhisaku, wa swi twisisa? Lexi a ni la ku inana swona mina i endle kahle nge te ku na inani la, wa swi twisisa? Swi vula ku misisi ya mina ni a yi kahle, a yi kahle misisi leyi. Ni kombe ku lukisiwa. Ku lukisiwa? Hayi, se yi lowu a yi nga ri kahle yi lava ku lukisiwa. Yi na a ni hi we nge te yi na swikerefere. Hayi, hayi, a yi kahle a yi zi yi lava ku lukisiwa mhe swi swikerefere a no ti tlangela. I swilo swin'wana swi nga wa la henhla misisi ya wena yi kahle a yi ze yi na swikerefere. I sure? E-e, yi kahle. Nun'hweta. Hayi, No, nun'hweta, a ni a yi na nchumu. Misisi a yi nun'hwetiwi mhaka ku i faka na spray. I fa kumbe Yi na xipray leyi. Hayi. Yi na xipray leyi. Ni E-e. gine ri ku xaveriwa xipray mina ku tilo wa. Yena. Xipray lexiya a ku ri mali ya mina yo gcina. Mina ne misisi ya le last time loko kuma xipray xa a ku ri mali yo hetelela and yi right wa swi tiva ku me ni rhandza Last time lembe leri nga hela. ni rhandza munhu wa natural hair. Loko ni ku kuma hi July last year a wu na natural hair. Loko ni kuma hi July last year a wu na natural hair. Na No. sweswi i fanele ma No, you are out of order. You are out of order. I nge ni byeli hi timhaka ta nkarhi wa na ha ri xihlangi. Last year a wu ri xihlangi wena? Ayi, a ni ri xihlangi, a ni ri na malembe mangani? Mi ni ku lavisa sweswi, mi ni loko nze ni ku teka ni ku tisa laha, ni ku lavisa sweswi i right, i te tano. A ni lava munhu wa No, a swi ti-wing, hi ku wing. we i ni lavisa ku yini, swi hi ku mina ni ti lavisa ku yini. Mm-mm. Mina a na ha yi lavi misisi leyi, Kasi la ku luka. i rhandzi ma we? I rhandzi ma, i Swona tise hi mali? ni rhandzi hi mani? Loko, oh, okay. Loko rhandza. Oh, i la yi vulavula hi timhaka ta marhandzu. Eh. Mina we. Eh, vona, hi mbale swo fana, match, tintangu ta fana. A ni swi tivi ku ha lava yini. Hey, match. Hi le red, red, red. Mavhalivhali ntsena. Oh, sweswo, oh. Hayi, i na ku ni chisetela phela ni wa swi vona. Ni a ni nga swi vona ku swi vona. Ni lava vanhu va I swi cince vona, colour, ni lava ku famba ni ni lava vanhu va swi hlangana vona loko hi famba. Vanhu va swi vona ku loko hi famba ku leti a ti so. Wa ta ku ncini? Mina ni karhele ku hanyela vanhu. Loko ni famba na vona va ku veve va rhandzani, va rhandzani. We i gine ku ri ku byela ku you love me. You i gine ri ku byela ku you love me. I Boni, i Boni 9 rand yi ze yi lava yi la budget i Boni. Yini Boni? I Boni he piece. He piece? Eh. Mamoni. Na ku 9 rand. 9 rand. Che? Ooh. I nga yi 9 rand. Ku humesa na matini. Hayi, ko. 9 rand wa ta 9 rand we. Ela xitsongo xo ta byela ku nyala yi herile. Wa ta ni hela matimba. Ni hela matimba. I ni heta matimba. Why ndla so? Vona. Mina ku rhandza wehe. Wa swi twisisa? Ene wa ta a ni pretend un'wana na un'wana la ni fambaka koho. Loko no famba ni ri wexe vanhu vo va kwini i bava ka n'wina? Va kwini bava ka n'wina? Va kwini vanhu? Hi mhaka ku lomu hinkwako. Nghena Facebook ya wehe vona. E-e, nghena ya wehe. Nghena ya wehe Facebook. A ku na lexi nga ta xi pfumela hi ku wa swi tiva ku a wu ndli swona. Vona Facebook ya mina. Yi we ntse. Vona yi we ntse. Yi we ntsena. Komba kumbe a ni ku nyumi ni proud. We. Yini? Na tinyungubyisa. We. Wa ta mfana loyi a za ni vutisa ku hi se Singi i Facebook ya n'wina leyiwani i kumbe i Facebook ya munhu wa n'wina na? Wa swi twa? Wa ta loko ni cheka profile ya yena mbilu ya mina ku gidi. Wa ta ni swa ku i munhu. Ni n'wi byela ni ku hayi i ya mina, a ku why i fake ngo munhu loyi, ni ku i munhu wa mina. I ve shocks too much. Wa va a va shocks, wa swi twa? A ku i ya wena, ni ku e, a ku ya. Why n'wi veka ni ku na n'wi rhandza? I bava ka hina, i munhu wa mina. I tshame ni vekela ka Facebook wena? A yimanyana timhaka ta Facebook ya mina. Mina na wena ha rhandzana and hi tshama swin'we. Ya swin'wana swa ku hi Mina ni yo phunta ku va ni ku vekela ka Facebook. A phuntangi. Ni yo yini? A phuntangi. N'wana na n'wana i na mandlelo ma Wa ni yena. byelo ku i le, sweswi i le ka relationship i ri wexe. Munhu n'wana Ni ku delete sweswi. Ni ku delete. Ni ku delete na. Yimanyana sweswo delete na. Munhu un'wana na un'wana i na mandlelo ma yena, ma marhandzanelo ma yena ka munhu wa yena, ne? Mina Oh, maendlelelo ya wena na rirhandzu ra mina ka wena a ri ngheni ka social book. Yimanyana. A ri ngheni. Kasi i social media ta yini na? Mina, a ni nge Why nga ni post eh? Wa nyuma. A ni kombeki mina vanhwini. Ni ri so. Vanhu va ku njhani? Mara vanhu va ku ni njhani na? A wu ni faki we ka Facebook. Ni faki. Yimanyana. Oh, swi twisisi swilo leswi. Yima Wa ni ku byela. faka ka Facebook? Yima. Ni nga vulavuli na. Mina na valala vo tala. A ni lavi mina ku famba. I vula ku valala va wena va tlula va mina leswi swi nga te tani mina i nga ni rhwalela. A ni Ni la- huma a ku ni kona. Ni ta la ni fika ni ku dya. Ni fika ni rhwala valala va we hinkwavo. Ni va kapeka la makatleni. Ni ya rhwala valala va we hinkwavo ka Facebook. Wa swi twa? I va valala A ni lava badame hinkwavo. kahle. Why nga fambi kasi? Mina ni nge fambi ni ku posta the reason why mina ni nga ku post i nga zivilela hi ku swinhwini ta swin'wana swi ri yini, swinhwini ta swi mina a ni lava ku famba ni loyeriwa nsati. A wu ni xi xin'wanyana. Wa ni twa ni? A ni lava ku famba ni loyeriwa Hey, nsati. wa claim miyele. A Wa a swi kona swi sweswo. Ni kombela ku loyiwa nyana va na mhani ni A ni lava ku loyiwa, ni lava ku mina wena hi fa swin'we. Hayi ku Eh, swi siya. mi nge fi na wena khe ni tsandzeka. Wa swi twa? Ni ku byela timhaka ta wena sweswi. Ni ku byela timhaka ta wena na? Ta ku yini? Ta ku a wu ni afford this. Ku afford u vula yini? A wu ni afford this wena. Ku afford u vula yini? I lava yini? Wena, u ta ku yi cini? In post. Ni le ku teni kwalano. Ni komi ni postini, wa swi twa? Ene lexi a swi fani na switetasi leswaku i fanele ku i ni phuntisa wena, i hide-ela vanhu lan'wani ku xi vona mina, xi tshame ni ku thumba wena. I nge ni hide ka Facebook, wa ni faka kwalano.